Пытарма кирлӗ мар, республикӑра коррупци пирки сӑмах пуҫарсан влаҫа хирӗҫ тӑракан вӑйсем ыйтӑва тӳрех политика шайне ҫӗклеме пикенеҫҫӗ. Тӗрӗслӗхрен пӑрӑнма хӑтланаҫҫӗ. Ун пирки паян коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Ене хура сӑрпа сӑрлама хӑнӑхнӑ вӑйсем мӗн тӗрлӗ ултав кӑна сармаҫҫӗ пуль, анчах чӑнлӑхран пӑрӑнаймӑн. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе йӑлари коррупци шучӗпе Чӑваш Республики Раҫҫей регионӗсен хушшинче чи аялта тӑрать, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Тымар янӑ ҫак усал йӑлапа кӗрешмелли майсем вара ҫителӗклех. Калӑпӑр, халӑха паракан патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене илессине электронлӑ майпа йӗркелениех коррупци ҫулне пӳлме май парать. Граждансем ҫавӑн пек чухне хӑйсен ыйтӑвӗсене чиновникпа курнӑҫмасӑрах татса памашкӑн пултараҫҫӗ-ҫке-ха. Экономика сферинчи преступленисене пула кӳнӗ тӑкаксене саплаштарасси виҫӗ хут ӳснӗ. Пӗлтӗр ҫав кӑтарту 650 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республика прокурорӗн ҫумӗ Виталий Щетинкин ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, 2013 ҫулта коррупци тӗлӗшпе 131 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Усал ӗҫ тӑвакансене мӗнле должноҫра пулнине пӑхмасӑрах явап тыттарнӑ. Капкана миграци службин пуҫлӑхӗ, Патӑрьел район шалти ӗҫсен пайне ертсе пыракансем, Сӗнтӗрвӑрри райадминистраци пуҫлӑхӗ лекнӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов каланӑ тӑрӑх, коррупционерсен йышӗ уйрӑмах сывлӑх сыхлавӗнче пысӑк. Полици пӗлтӗр шута илнӗ 559 преступленирен 202-шне медицинӑра тупса палӑртнӑ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.